Qhov video no yog ib qho video uas ob tug ntxhais nrog tus tub no lawv hais lus tsis zoo na. Qhov lus tsis zoo no lawv hais txog kev sib daj sib deev, hais ua dog ua dig ntawm Hmoob cov lus rhuav Hmoob tej lus. Yog ib qho tsis zoo na tsoom phooj tsoom ywg thiab ob tug ntxhais tus kwv no. Kuv xav kom nej txhob hais li no tso saum huab saum cua lawm, nej yuav hais tso saum txaj saum chaw hauv nej tej chaw pw tsis ua cas na. Nej hais nej txhob muab tso tawm li no rau peb Hmoob sawv daws nyob ntiaj teb lawv thuam peb sawv daws na, ib tsoom me nyuam ntxhais Hmoob thiab cov me nyuam tub Hmoob no na. Li cas kuv mam hais txuas ntxiv tom qab no rau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no ces twb yog vas thib 1 ntawm lub 10 hli xyoo 2024 lawm, sij hawm mas ceev tshaj plaws li na. Zoo siab hnub no rov tuaj ntsib peb ib tsoom tub huab tub cua los yog tsoom tub YouTube, Facebook nyob rau saum huab saum cua no yom. Hnub no kuv yuav tuaj uas tham ib qho uas lus xaiv los yog tham ib qho uas kev tsis zoo. Qhov kev tsis zoo no mas raws li nej saib qhov video uas kuv muab tso me ntsis ua ntej ntawd rau nej saib. Kuv yuav tuaj tham txog uas ntawm ob tug me ntxhais thiab tus me tub uas lawv tau los sib xam phaj txog uas peb Hmoob, txog peb Hmoob uas tej cuab yeej cuab tam tsim noob neej na yom. Tej cuab yeej cuab tam ces nej yeej paub lawm, kuv tsis xav hais kiag rau lub ntsiab los lo lus ntawd. Tej cuab yeej cuab tam uas tsim noob neej los mus xwb mas, tej ntawd ces peb Hmoob hais tias yog kev txaj muag yom. Lawv los hais txog uas lawv tej nceb tej ncuav na, muab hais na. Ces kuv yuav thov uas xa sob lus los yog seem lus ob peb lo lus no mus rau tus me kwv los yog tus me tub, nrog rau ob tug me muam los yog ob tug me ntxhais. Peb cov no hnub nyoog 40 tawm xyoo lawm, ces mus ntsia nej tseem hluas heev. Ces yog peb cov no yuav poj niam ntxov ces nej yog peb cov tub cov ntxhais xwb. Mas yuav hais ob peb lo lus no tuaj rau uas nej ob tug ntxhais los yog ib tug tub uas nej tau muab cov lus tsis zoo coj los tham tso rau hauv TikTok, Facebook, YouTube, tus muab share muab pas tas zes li cas los muaj txhij muaj txhua tag nrho. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo na. Qhov tsis zoo no mas tej zaum uas li sawv daws yeej paub thiab pom, nej hais cov lus ntawd yog ib co lus tsis zoo, cov lus ntawd yog ib co lus tsis raug ntawm lub teb lub chaw txhua txhua lub teb chaws. Cov lus nej hais ntawd mas yog ib co lus uas yog hais tias nej twb yog ib co uas ua niam ntiav txiv ntiav nej yeej muaj ntaub muaj ntawv na. Ua niam ntiav txiv ntiav yeej muaj cai ua thiab os. Koj hnub nyoog muaj 18 xyoo lawm, tsuav koj muaj peev xwm xwb ces koj ua muaj ntaub muaj ntawv kom txhob txhaum txoj cai ces yeej ua tau na. Mas tsis txwv tsis txiav kev nej ua dab tsi ua kom muaj ntaub muaj ntawv, tab sis qhov kuv ntseeg hais tias qhov nej los hais ua dog ua dig li ntawd mas yog ib qho nej yeej tsis muaj kev tso cai los yog tsis muaj ntaub muaj ntawv dab tsi ntawm tsoom hlob los yog ntawm lub teb lub chaw uas nej nyob ntawm ko. Mas nej yuav los hais txog uas kev sib daj sib deev kev sib ua no mas, zoo nkaus thaum nej hais mas nej xav hais tias hais lom zem, tab sis muab tso rau lub ntiaj teb no sawv daws paub sawv daws pom peb cov Hmoob nyob thoob ntuj no ces nws yog ib qho tsis zoo nkauj na, cov ob tug ntxhais thiab tus me tub na. Mas hnub no kuv yuav tuaj hais, tsis yog yuav tuaj cem nej, tsis yog yuav tuaj tawm tsam ib tug twg, tab sis yuav hais ncaj qha rau nej qhov video uas peb tau saib me ntsis los kuv muab nej yuav duab tso rau ntawm no. Vim rau qhov yog nej hais cov lus no mas yog ib co lus uas lub ntiaj teb nws tsis muab hais tawm rau saum huab saum cua. Tej lus no lus hais tias lus nkauj lus nraug, lus txij lus nkawm saum txaj saum chaw thiab lus nkauj lus nraug tom npab phav tej xwb mas hais tau. Nej thaum nej nyob, nej nyob hais tias tus txiv neej thiab tus poj niam xwb es nej pw liab qab ploog ntawd lawm, nej yuav hais li cas los hais tau ntag. Nyob ntawm nej txawj hais, yuav hais lom zem npaum twg, hais txij ntuj txij teb los nej hais yeej tsis muaj neeg txiav neeg txwv li. Tab sis qhov hnub no kuv tuaj hais mas yog nej hais tag nej muab tso rau saum huab saum cua, muab tso rau saum lub ntiaj teb lub ntuj online uas neeg nyob thoob ntuj no ces lwm haiv neeg tsis paub peb cov lus los yuav tsis paub. Cov lus no yog ib co lus hais liam liam xwb yom. Ces lwm haiv neeg luag tsis paub luag yeej tsis nrog peb mloog txog, tab sis peb hais Hmoob uas Hmoob ib yam Hmoob, hais Hmoob to taub thiab hais lus Hmoob Hmoob to taub na. Cov no yog tus neeg tsim txiaj hlo thiab tus neeg tsheej haj lawv twb tsis mloog txog nej cov lus ntawd, xyov nej yuav tham li cas. Luag mloog kiag lo lus xwb luag paub tias cov no yog ib co neeg dag tsis tseem ceeb dab tsi, luag cov neeg tsis tsim txiaj mas luag hais ntawd. Tiam sis hnub no kuv tuaj hais rau nej ob tug ua ntxhais los yog tus ua kwv los yog tus ua tub, kuv xav kom uas nej ua dab tsi nej yuav tsum hwm lub teb lub chaw los yog hwm lub ntiaj teb no thiab. Vim rau qhov tau kuv hais li no mas yog hais tias lub teb lub chaw ntawm nej nyob ko es yog muaj cov neeg uas tsis txaus siab los yog pom nej cov video no lawv coj mus muab txhais ua hom lus lub teb chaws ko nej nyob ko na, mas nej yuav raug teeb meem na. Vim rau qhov cov lus no yog lus hais saum xaj saum chaw thiab lus txij lus nkawm los yog lus sib tham xwb, tej niam txiv kiag tej zaum twb tsis tham txog li qhov nej hais ko. Mas nej qhov nej hais ko mas nws yuav tsis zoo rau cov hnub nyoog qis tshaj 18 xyoo rau hauv mus rau tsib rau xyoo. Lawv pom lawv saib ces yog ib qho zoo nkaus lawv tsis tau muaj hnub nyoog lawv xav saib, tab sis yog ib qho tsis zoo rau cov me nyuam tsis tau muaj hnub nyoog na. Mas nej yuav tsum paub li ntawd na, ob tug ntxhais thiab tus me tub na. Ua dab tsi yuav tsum ua xyuas qhov kom ua txhob raug plaub raug ntug thiab yuav xyuas qhov kom ua lub teb lub chaw yus nyob ntawd luag thiaj li saib tau peb haiv neeg. Nej hais li ko ces yog lub teb chaws uas nej nyob ntawm ko luag muab uas coj mus tso tom Thaib Laim Khauj los luag muab coj mus xwj xuam yog ib co lus tsis zoo ces luag yuav txob thuam peb haiv neeg na yom, txob thuam peb haiv Hmoob vim rau qhov peb twb tsis muaj teb muaj chaw ces nej ua dab tsi nej yuav tsum ua hwm lub teb lub chaw los yog hwm txoj cai hauv ntiaj teb no thiab. Mas cov lus nej tham li ko mas nyob rau cov luag cov neeg txawv teb chaws los yog luag cov paub paub qab paub hau mas luag cov txawv teb chaws mas yog nej tham lus txog sab ko los mas luag yuav tso hais tias txwv tsis pub 12 xyoo los yog 16 xyoo saib, luag yuav tso li ntawd, luag yuav hais li ntawd. Tab sis peb mas peb Hmoob mas peb tsis muaj kev kawm txog tej no li yom, peb tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub li. Xav hais li cas los hais, xav tias kuv hais kom lom zem, hais kom ua txaus luag, tab sis qhov ntawd yog qhov yuav ua uas teeb meem rau yus thiab yuav raug teeb meem tsis zoo rau nej na. Mas yog tias cov neeg paub qab paub hau es lawv muab nej cov lus no coj mus tso rau hauv uas no qhov lawv txhais lus uas nyob rau hauv Thaib Laim Khauj, hauv Nplog lub Thaib Laim Khauj na, ces lawv muab tshab txhais tag ces lawv yuav muab nrhiav teeb meem rau nej peb tug uas nej los tawm cov lus tsis zoo no na. Mas kuv xav uas hais tag hais dua, hais tag hais ntxiv, hais tag hais thiab hais rau nej ob tug ntxhais tus tub ko mus cob kiag rau nej niam nej txiv na. Mas qhov no yog nej cov ua niam ua txiv uas ntawm ob tug ntxhais los yog tus tub ntawd nej ho tau pom kuv qhov lus no, kuv xav kom me tub me nyuam yus yug loj cev tsis paub siab, kuv xav kom nej cov ua niam ua txiv pom tej qho zoo no los yog yuav tau txwv txhob pub uas tej me nyuam muab tso ua dog ua dig no thiab. Ntawm cov niam cov txiv ntawm ob tug ntxhais los yog cov niam cov txiv ntawm tus tub los ib yam nkaus. Kuv xav kom nej pom qhov lus los yog pom cov video nej cov me nyuam muab thaij tso ntawd nej yuav tau hais rau nej cov me nyuam thiab. Kev hais tso rau saum huab saum cua no mas yuav tsum xyuas thiab nws muaj nws ib txoj cai, tsam ib pliag yus ho raug plaub raug ntug raug teeb meem nyob rau lub teb chaws yus nyob ntawm ko. Es yog nej cov niam cov txiv nej ho tau hnov los tau pom kuv qhov lus no, kuv xav kom nej mus hais nej cov me nyuam na. Kuv yuav muab cov duab tso kiag rau ntawm ib sab no kom tag nrho kuv zaj lus no na. Ces qhov video ntawd kuv mam muab tso rau qhov kawg puag tom kawg xwb vim rau qhov yog ib co lus uas tsis zoo rau cov me nyuam uas tsis tau muaj hnub nyoog na yom. Yog me nyuam nyuam qhuav tsib rau xyoo, xya yim xyoo, 10 xyoo mus txog 18 xyoo, lawv tsis tau muaj hnub nyoog, cov tsis tau muaj hnub nyoog ntawd ces yog ib co rau lawv tsis muaj kev paub tsis muaj kev xav ces lawv cia li hais tias, Ub, yog lom zem os, yog txaus luag ua luaj, zoo saib ua luaj. Lawv mas lawv xav li ntawd xwb, tab sis nws yog ib co lus uas rhuav tshem ntawm uas yus kab li kev cai na yom. Nplog ces yog hej khoo pab phe nis na, yog ib co lus uas tsis zoo rau ntawd. Cov lus no yeej siv tau yeej hais tau na, hais tsis nyuaj na, yeej hais tau tab sis yog hais rau saum txaj saum chaw, hais rau cov khub niam txiv los yog cov khub nkauj nraug es txawj hais yeej mam hais ntag, saum txaj saum chaw es txawj tham yeej mam tham ntag, tab sis txhob muab nthuav tawm tso tawm rau hauv lub ntiaj teb no sawv daws saib sawv daws pom li no yog ib qho tsis zoo. Nws ua li no ces nws yuav tsis zoo rau cov me nyuam tsis tau muaj hnub nyoog lawv los pom ces lawv yuav xyaum ib tug qauv tsis zoo rau peb cov Hmoob, cov me nyuam uas lawv tseem loj hlob tuaj lawv pom tej no ces lawv yuav xyaum ntag, lawv yuav xyaum hais li no ces yog ib qho tsis zoo lawm. Ces hais rau koj tus ua tub los yog ob tug ntxhais, kuv xav kom uas nyob nyob nej hnov kuv qhov lus los zaj video no mas kuv xav kom nej muab nej qhov video ntawd tshem tawm lwm mus. Qhov tshem tawm lwm mus no mas yog ib qho uas kom uas yog tus twg muab nws pa tas zes los tus twg muab share rau lwm leej lwm tus mas tus ntawd thiaj li tau xwb ho kom lawv tuaj tshawb nrhiav ntawm nej qhov nej tso kom lawv txhob paub txhob pom. Vim rau qhov qhov los ua no ces yog ib qho rhuav tshem yus haiv neeg txoj kab li kev cai los yog txob thuam yus haiv neeg cov lus tib si no na. Peb Hmoob cov lus mas peb hais peb thiaj to taub, peb hais peb thiaj nkag siab xwb. Nej hais luag hib hiab haj rau hauv mas yog ib qho uas lwm haiv neeg luag tias haiv neeg no peb yeej tsis paub xyov lawv hais lawv dab tsi. Tab sis yog peb haiv Hmoob los mloog los peb cov me tub me nyuam los mloog ces yog ib qho uas tsis zoo. Cov hnub nyoog 18 xyoo rau saud lawv los mloog es cov paub qab paub hau li kuv hais dhau ntawd ces lawv yuav tias, cov no tseem yog me nyuam yaus sau ntsws tas toj xwb, lawv xav tau li cas lawv hais li ntawd tab sis tsis yog, lawv tsis mloog. Ces nws yuav tsis zoo rau cov me nyuam uas hnub nyoog li kuv hais dhau ntawd thiab, hnub nyoog tsis tau muaj 18 xyoo ntawd lawv los saib los pom ces yog ib qho tsis zoo. Vim rau qhov yog ib qho ua cwj pwm los tus xeeb ceem tsis zoo rau cov me tub me nyuam, nws yuav xyaum coj xyaum hais lus li nej hais ko ces tsis zoo na. Mas hais rau koj tus ua tub los yog ob tug ntxhais, nej hnov kuv qhov lus no kuv xav kom nej muab nej zaj video no tshem tawm mus na. Kev khwv nyiaj muaj ntau ntau vib thi khwv vib thi ua mus, nej ua movie tas laus ua movie no nyob ntawm nej txawj tham xwb es txhob mus ua sab rhuav peb haiv Hmoob cov lus los yog sab rhuav peb Hmoob txoj kab li kev cai xws li ntawm peb haiv neeg. Nej ua no ces lwm lub teb chaws nej nyob ko es lawv coj mus tso tom Thaib Lam Khauj lawv muab txhais tag ces nej yuav ntsib teeb meem na. Lawv tias, haiv neeg no cas cov lus no yuav mus hais liam ua luaj no li. Cov lus no yeej hais tau los mas tab sis yuav tsum hais rau saum txaj saum chaw tej khub niam txiv lawv nyiam hais ces hais xwb. Tej khub hluas nkauj hluas nraug es mus pw tom tsev tos qhua es nyiam hais ces hais xwb. Hais tag kom tag mus xwb, hais rau nkawd paub, hais rau khub uas nws hais ntawd nws hnov nws paub xwb. Es txhob muab hais tso rau saum huab saum cua no yog ib qho tsis zoo. Mas qhov tsis zoo no mas sawv daws pom cov hnub nyoog txij li 18 xyoo nce mus saud ces lawv yeej paub tias yog nej hais ib co lus tsis zoo no. Rau nej mas nej xav tias hais kom tib neeg caum hais kom tib neeg los saib no tab sis nws yog ib qho tsis zoo rau peb haiv Hmoob. Nej ua no ces peb Hmoob twb tsis muaj teb muaj chaw li os, sawv daws yeej paub yeej pom. Luag paub hais tias peb Hmoob hais li no thiab luag haj yam saib tsis taus peb Hmoob luaj ntiv luaj rau ib qho li na. Mas kuv xav kom uas nej ob tug ntxhais los tus tub ko, nej hais daim no ces daim kawg thiab daim no yog daim xaus lawm xwb, txhob hais mus ntxiv lawm. Lus muaj ntau hais, tswv yim muaj ntau hais tuaj, hais qhov kom tib neeg xyaum coj mus kawm, tsim kho lub neej kom uas tawg paj txi txiv vam meej, txhob hais cov lus uas tuaj txob thuam peb haiv Hmoob cov lus uas ib co lus ntawm peb txoj kev coj noj coj ua los. Qhov coj noj coj ua no mas vim rau qhov tej lus no niam thiab txiv, pog thiab yawg, pog koob yawg koob lawv ib txwm yeej paub, lawv yeej hais yeej qhia tab sis lawv tsis muab hais nthuav tawm rau lub ntiaj teb, lawv tsuas qhia saum txaj saum chaw es yus txij yus nkawm los yog khub nkauj khub nraug sib sib hlub es lawv tsuas muab los hais li ntawd xwb. Mas kuv xav kom nej cov uas ua me tub me nyuam, kuv xav kom txij hnub no lawm tod nej yuav hais dab tsi, ua dab tsi kom nej ua zoo saib hais tias qhov no puas yuav raug ntawm txoj cai los yog puas yuav rhuav ntawm peb txoj kab li kev cai, puas yuav rhuav peb Hmoob cov lus no na. Yog nej hais li no ces nej twb saib tsis taus peb Hmoob cov lus ne, peb Hmoob cov lus coj los ua rau dib li no ces yog ib qho tsis zoo. Nyob rau lwm lwm haiv neeg mas cov lus no lawv yeej hais tau na, lawv yeej hais tau, lawv yeej siv tau, tab sis lawv siv rau cov neeg ib yam tias nws txawm ua me cab ua niam ntiav ua nraug cab nraug ntiav los luag thov muaj ntaub muaj ntawv na. Luag thov muaj ntaub muaj ntawv, luag cov muaj ntaub muaj ntawv luag los ua kiag lub tsev qhib ua tsev niam ntiav noog tej no luag twb tsis tham cov lus li nej tham no na cov me nyuam na. Mas kuv qhov lus hnub no kuv tuaj hais mas yog xav kom uas peb cov me nyuam Hmoob txawm loj hlob tuaj no kuv xav kom nej txhob xyaum hais cov lus li ob tug ntxhais los tus tub no hais lawm. Nej hais li no mas yog ib qho uas rhuav peb Hmoob cov lus uas peb ib txwm hais, rhuav peb Hmoob lub meej mom, rhuav peb Hmoob tus kev ntseeg ntawm peb haiv neeg. Vim rau qhov qhov no ces luag yuav paub hais tias ua cas cov Hmoob no twb tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj av nyob no cas los nyob no tseem hais lus ua dog ua dig no, lawv muab coj mus tshab txhais ces nej yuav raug teeb meem rau uas lub zos los lub teb lub chaw nej nyob kom no. Ces lus hnub no tuaj hais me ntsis li no rau uas nej peb tug uas nej tau hais cov lus uas tsis zoo mloog na. Cov lus no yog cov lus uas hais rau saum txaj saum chaw, hais rau tom tsev tom qhua, hais rau khub hluas nkauj hluas nraug los yog khub txij khub nkawm uas sib sib hlub ua ntawd xwb. Hais tag saum txaj saum chaw ces tas li ntawd xwb, tsis yog yuav muab hais tawm saum huab saum cua no na. Mas nej cov me nyuam nej txhob hais ntxiv lawm. Nej xav tias nej hais kom uas tib neeg caum caum tib neeg saib saib, tab sis qhov no yog ib qho nej yuav ntsib plaub ntsib ntug, nej yuav ntsib xaiv ntsib lus, yog ib qho nej yuav raug teeb meem tsis zoo rau nej tus kheej na. Mas kuv xav kom uas nej cov me tub me nyuam, kev thaij video, kev thaij nam, kev thaij tham lus muaj ntau ntau hom tham, tsis yog tham mus seem no. Seem no nws yuav tsis zoo rau cov me nyuam uas tseem loj hlob tuaj, yog ib qho tsis zoo rau lawv pheej yuav kawm los ua ces tsis zoo rau peb Hmoob sawv daws na. Ces hnub no tuaj ntsib nej ib tsoom phooj tsoom ywg li no xwb, lub ntsiab lus tiag tiag ces xav uas hais rau ob tug ntxhais los yog tus tub no kom nej txhob ua li no ib zaug ntxiv lawm xwb na. Li no xwb, muaj dab tsi mam ntsib peb Hmoob sawv daws dua yom.